Association of Business Communicators of India mate thihek pen ABCI thedung company pen West Karbi Anglong ahempi Hamren rongsopi an kacheleng atovar Assam Mala atovar nangselam do pura West Karbi Anglong arat atum pen penang an aning cheparongsi non pen ke-ik si atovar thepo chelengdun longpo pusi aning chepathe ringtilo. Bonta nonthu abangke rat atum labangso atovar aning ingsamjin pen cheleng longle aphrangsi bangso atovar kaselam pon along rat aphan kachere pon masap utak avedet ajok kaike rat atum abangke longle aduk kemong nang lapen school kedun a-osomar atum labangso atovar angdeng an nangle lote a-uniform haihui keter ke-er nang ajok lo kecharli a-osomar atum ta penang an school kedun abang mam nanglo. La-anchot kali, labangso Assam Mala atovar kaselam along kebui ponji aphan arlong thepo kepanghang sitame rat aphan kapachereji aphan kethan mek kavedet ajok arlong kepanghang lote rat atum ahem arit sitame penang an kenahok dun nang dolo. Ahok. Bonta, labangso Assam Mala atovar kasemar ponji aphan company kethe ABCI Infrastructure Private Limited pensi labangso akam keklem ponji bangso asai deng ponlo. Anparta labangso asai kedeng kepachun pemeji aphan pura West Karbi Anglong DC, SP pen kechenglok PWD, Forest asai kam do-an ta cherap chetodunsi labangso asai keklem bom apor ahut havar arat kesungsedetji aphan sitame Public Relation Officer mate PRO sitame kelang charidunji aphan arpu dolo. Adunthu ABCI pen kechenglok department atum cherap pet angbong sitame tovar kehut along dumper truck, mobile truck kacheleng chimit mepin angbong kam keklem kesai oi ajok achiklo chiklo tovar along lang kepipedet ajok longle aduk panghun monsi rat atum abangke kaike ta longle aduk abang mong nanglo. মাৰিব লাগে ৰাস্তাত। এতিয়া তাতে বৰষুণ চৰষুণ নাইতো। ধূলি বহুত। সেইটো কাৰণে ৰাইজৰ পাব্লিকৰ কষ্ট হয় বাৰু। সেইটো কাৰণে অৱশ্যে ব্যৱস্থা কৰিব লাগে। অ, এতিয়া তোমালোকৰ ক'ৰ পৰা আহিছে? আমি ডংকা গৈছিলোঁ বজাৰ কৰিবলৈ। ডংকা গৈছিলোঁ। Adunthu halapu arlong blasting ahut kesung kephodun ahem atun asarnung along arlong kangjar pen kerodam ajok hem ating kerak et pen kedo athai avepin sitame pini arni anta kerap madu arideng pen ta longle pusi kesung kephodet arat atum pen pherangke athengno along pachini pon. Ingke ap hem anta heno laplo sar atum. Amat hem humni lo neli hem kaheno. Ihum abang hudak lo ihum abang apu. Ma hem humni heno laplo amat siksak ik-olo sar atum ma nanglitum nangrap nangkokji. Amat tovar kedam kevang ta nelitum sungpiklo. Barikha lo ke dukan bojar lo hanan ta chojor dam longle. Nelitum ason ke chongdat chot. Amat siksak piklo sar atum amat nanglitum nahok pas tame nangrap nangji sar atum ho. Jun longle nelitum ke lang anta langroi langjeng ta ekdom longle ang-on tai lap amat lang ta jun long vangve. Langteng ta ok jar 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 kachojok ta nangtai pi laplo, longchor ta ave laplo, langhi anta heno laplo amat nelitum kedo kethak sung ikpiklo. Lang amo ta tora olo, chingdu chingthi pen kechenglok kecho kejun ta sungpiklo. Amat nanglitum nangrap nangji sar. Olo nelitum. Lasi labangso atovar ke rat aphan kemesenji aphan tong kerap lone mate rat aphan kepasung aphan chot lone lake aporsi chinipo. News report, KTV News.